mientras ellos corrían gritando mi nombre como si eso pudiera apagar el fuego de años de humillación. No fue un acto impulsivo, fue la culminación de una deuda que el catastro, ese silencioso guardián de la tierra española, acababa de saldar a mi favor. Me llamo Javier Ruiz, y si alguna vez has sentido que la sangre que corre por tus venas es un veneno lento, entenderás por qué esa noche, en las afueras de Sevilla, decidí quemar lo que quedaba de mi pasado. No soy un monstruo, soy un hombre que ha sido masticado y escupido por los suyos. Nací en un barrio obrero de Triana, donde el Guadalquivir lame las orillas como un amante traicionero, prometiendo riqueza pero dejando solo lodo. Mi familia, los Ruiz, éramos dueños de una finca modesta en las colinas de Cazalla de la Sierra, olivos retorcidos, un corral de cabras y una casa de adobe que olía a jazmín y a sudor de generaciones. Mi padre, un jornalero endurecido por el sol andaluz, la había heredado de su abuelo, y juraba que era nuestra raíz. Pero la traición empezó mucho antes de las llamas. Tenía 35 años cuando mi hermano mayor, Antonio, el hijo predilecto, decidió que la finca era demasiado para un perdedor como yo. Antonio siempre había sido el sol que eclipsaba mi luna pálida, alto, con esa mandíbula cuadrada que hacía que las mujeres en las ferias de abril se volvieran 2 veces, y un don para los negocios que papá alababa como si fuera el mismísimo Cristo resucitado. Yo, en cambio, era el soñador, el que estudiaba libros de derecho en la universidad pública mientras trabajaba de noche en un bar de flamenco, sirviendo copas a turistas que confundían mi acento con exotismo barato. Javi, deja de soñar con papeles y ven a sudar la tierra, me decía Antonio. Papá murió de un infarto en el 2015, justo cuando el sol pegaba como un hierro al rojo en la siega. En su lecho de muerte, en el hospital de Sevilla, me tomó la mano y murmuró: «La finca es tuya, hijo. Antonio la cuidará. Pero el título, guárdalo tú». Me dio un sobre amarillento, con el sello del catastro provincial, y yo lo metí en mi bolsillo como un talismán. Semanas después, en el entierro bajo la lluvia torrencial que convirtió el cementerio en un lodazal, Antonio me abrazó y susurró: «Hermano, yo me encargo de todo. Tú tienes tu vida en la ciudad». Pero la sangre sí miente, y con veneno. 2 años después, en una cena familiar en la casa de mis padres ahora de Antonio, todo se derrumbó. Había alquilado un piso diminuto en el centro de Sevilla, un cuchitril de 30 metros cuadrados con goteras y vecinos que gritaban ópera a medianoche. Ganaba lo justo como pasante en un bufete de abogados especializados en herencias, pero soñaba con mi propio despacho. Esa noche, con el aroma del gazpacho y el jamón serrano flotando en el aire, Antonio levantó su copa y brindó por la familia. Y por Javi, que sobrevive en su jaula de alquiler. Sentí el calor subir por mi cuello, no de vergüenza, sino de una rabia sorda que se enraizaba en mi estómago como ortigas. ¿La tierra de verdad? ¿La que Antonio dice que es suya?, respondí, tratando de sonar ligero. Pero Antonio, con los ojos brillando de ese vino tinto que tanto le gustaba, soltó la bomba: «Hombre, Javi, la finca es mía ahora. Papá lo quiso así. Tú firmaste. No, olvídate de sueños locos». Mi madre bajó la mirada al plato, y Carmen cambió de tema hablando de sus hijos en el colegio privado. Esa noche. No dormí esa noche. Caminé por las calles empedradas de Sevilla, bajo las farolas que proyectaban sombras como dedos acusadores. El Guadalquivir fluía negro y perezoso, reflejando las luces de la Giralda, y juré por el río que no descansaría hasta que pagaran.
No por dinero, aunque la finca valía ahora 1 millón de euros con los olivos subvencionados por la UE, sino por el honor pisoteado, por las risas que habían convertido mi dolor en espectáculo. Al amanecer, en una cafetería cutre de la Macarena, busqué en mi portátil los archivos del catastro online. Accedí con el PIN de papá. Y allí estaba, la propiedad no había sido transferida correctamente. Empecé a planear en silencio, como un lobo que lame sus heridas antes de morder. Visité notarios discretos en Córdoba. Consulté a viejos profesores de derecho en la universidad. Cada paso era un clavo en el ataúd de su arrogancia. Pero la venganza no es solo papeles, es psicológica. Un veneno que se filtra gota a gota. Les envié postales anónimas con fotos de la finca, subtituladas La tierra recuerda. Antonio me llamó furioso. ¿Qué coño es esto? Javi, ¿estás loco? Negué todo, riendo por primera vez en años. Un eco hueco de su propia burla. Meses pasaron, y la grieta se ensanchó. Mi madre enfermó un cáncer que la consumía como el fuego que yo imaginaba, y en su hospital, me confesó entre jadeos, Antonio. Me obligó a mentir. Quería todo para él. Lágrimas rodaron por sus mejillas arrugadas, y yo apreté su mano, sintiendo no piedad, sino una liberación fría. Ella murió una semana después, dejando un testamento que, sorpresa. La finca en Cazalla era un paraíso fingido, colinas verdes salpicadas de olivos centenarios, el aire cargado de romero y el zumbido de abejas como un susurro de secretos. Pero para mí, ahora, era un tablero de ajedrez donde cada movimiento contaba. Después del funeral de mamá, Antonio me invitó a arreglar las cosas, como si fuéramos niños peleando por un juguete. Llegué en mi viejo Seat, el motor tosiendo como un fumador crónico, y encontré la casa transformada, piscinas hinchables para los niños de Carmen, barbacoas relucientes y un cartel de su vende discreto en la verja.